Triste nouvelle pour Sylvie Tellier. Ce mercredi 2 février, la présidente du comité Miss France a pris la parole sur son compte Instagram pour rendre hommage à un être cher qui vient de disparaître. Elle a publié plusieurs photos de sa belle-mère. On la découvre ainsi d'abord en compagnie de l'un de ses enfants, Roméo. Puis entourée de leurs proches. Et enfin, dans les bras de son fils, le compagnon de Sylvie Tellier, Laurent. Les mots me manquent, a commencé l'ancienne reine de beauté, très émue de perdre ainsi une femme qui comptait énormément pour elle. D'autant que sa belle-mère avait un rôle très important dans cette famille qu'elle chérit tant. Notre clan perd une mamie, une mère, une amie, une Wonder Woman, a décrit Sylvie Tellier en ajoutant que sa belle-mère s'était battue comme une lionne contre la maladie avant de choisir de s'envoler pour ne pas nous voir souffrir davantage. Et si la vie les sépare, la présidente du comité Miss France n'oubliera jamais sa belle-mère. Avec ses proches, Sylvie Tellier compte se souvenir des bons moments qu'ils ont partagés. Nous gardons son amour et sa douceur pour toute notre vie, a-t-elle ajouté, dans cette bouleversante publication. En deuil, la compagne de Laurent a ensuite voulu s'adresser aux personnes qui vivent avec un proche malade. Sylvie Tellier, profitez de tous les instants à toutes les familles qui se battent contre la maladie, profitez de tous les instants, chargez-vous de leur amour, a conclu Sylvie Tellier, bouleversée par ce décès. En commentaire, elle a ensuite pu compter sur le soutien sans faille de ses amis et abonnés. Toutes mes condoléances Sylvie. A réagi Mylène de Mongeau. Mon Dieu quelle tristesse, toutes mes condoléances et du courage pour cette épreuve, sincères condoléances Sylvie, à vous, votre mari, votre jolie tribu, toutes mes pensées vont vers votre mari et votre famille, ont ajouté les internautes, attristés par l'annonce de cette disparition. Ces prochains jours, Sylvie Tellier sera donc une épaule pour son compagnon mais aussi son troisième enfant, Roméo, qui a perdu sa mamie chérie. Loading widget.